Felis anochi, bon bini na Magia di Pasco. Nos ta akinan na Courtyard by Marriott pa trece pa bo otro edicion di Magia den un anochi super special. Awe djaluna nos kier a desea bo un bon siman pa asina ki bo bay disfruta di bo programa preferi cu ta Magia di Pasco. Bo mes a wak awe nos tin un ambiente total, nos tin musica di Las Unicas, hendenan landando den pool, guestnan landando den pool, full e parti di pool bar ta completamente yen di hende, turista y local cu ta disfrutando awe nochi aki na The Mill y Courtyard by Marriott pa asina ki abo na cas y no solamente na Aruba pero Corsou, Boneiru, Hulanda, tur parti di mundo cu ta sigui nos di cerca a traves di YouTube channel Telaruba mes cu ta riba cable na tur e paisnan. Pa nos Ta mas ku un plaser awenochi di trese esaki pa bo televidente. Permití mi yama bonochi na Xiomara Everon, e beyesa di e programa, ku kier saluda bo tambe. Xiomara, bonochi. Un felis anochi, Ivo. Un felis anochi na kada un di bosonan. Danki pa semper tur anochi ta kompañá nos den kada edishon di Magia di Pasko. Manera bo a menshoná, Ivo, nos ta asina kontentu di ta akinan na Courtyard by Marriott. Un ambiente masha dushi, mi a sin hopi, hopi guest awe i naturalmente. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo kurpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. Mira estrella na firmamento, nochi radiante yena cu luz. Grandi y chikito nan ta sperando e gran Maestro, Cristo Jesus. Gloria na shelo, canta aleluya, ta su benida nos ta anhela. Amor divino, amor di niño, pa mustra otro p'eternidad. Amor divino, amor di niño, pa mustra otro p'eternidad. Tempo dushi ta acercando, ya tur hende ta preparando, temporada di reflexion, debocion, busca e bendicion, pa bo por sinti cu bo Pasco ta wata bo. Bo tin cu corda purifica. Aruba, feliz nochi. Bon bini na Magia di Pasco. Nos ta aki nan for di The Mill Resort Courtyard by Marriott. Pa trece pa bo otro edicion yena cu alegria. Awe nos ta bay tin un programa super bon prepara pa bo televidente. Nos tin musica di Las Unicas, nos tin nos solistanan bek den tempo y e lugar ta completamente yen. Nos camarografo ta bay coy un shot di e hendenan cu awe nochi ta aki nan na The Mill. Ba mira e aplauso ey pa nos. Un aplauso special pa Magia di Pasco awe nochi tambe aki for di Marriott, Courtyard by Marriott y The Mill Resort. Turista, hendenan local cu ta sinta gezellig rond di pool awe nochi pa asina ki mira Magia di Pasco. Hunto cu mi, e beyesa di e programa, kier saluda bo tambe awe nochi. Xiomara, bo nochi. Un feliz anochi, Ivo, un feliz anochi tur tur esnan cu semper ta acompaña nos. Manera bo a menciona, Ivo, aki na na Courtyard by Marriott, The Mill, nos tin un ambiente masha dushi mes, ta repleto yen yen di turista y naturalmente e pool masha bunita mes cu nos ta cabi wak tambe den fondo, ta un pool masha grandi mes, caminda ora bo bin akinan, bo keda akinan, bo estadia ta uno masha placentero mes, Ivo. Aki rato nos ta bin mustra bo camber, kico ta special, restaurant, etc. Ku bo tambe por join e famia grandi di Courtyard by Marriott i The Mill Resort pa e temporada aki di fin di aña. Ta un un resort stimá pa Aruba. Nos stima e resort aki ke men nos kier a invitá i gradisí nan pa tin nos un otro aña aki presente, no solamente pa deleitá e turistanan, pasobra ta un kantidat di turista tin sintá i algun lokal tambe mi a mira ku ta sintá disfrutando di un un kuminda, un drinks aki na e pool bar awe djaluna. Pero no solamente esey, e esnan cu ta na cas cu ta bay haya specialnan tambe tende di The Mill y Courtyard by Marriott. Nos kier recorda bo cu nos ta riba e canal di YouTube di Telearuba tambe, ke men bo por share e link. Nos a pone link riba Facebook pa asina bo tambe share e link di Telearuba cu nos ta transmitiendo pa mundo completo riba YouTube. Mi kier a yama Miluska mesora bonochi y bon bini pa asina ki Miluska tambe Saluda tur nos televidentenan awe nochi. Milushka bonochi, contento di ta akinan cerca bosnan. Bonochi Ivo, bonochi Xiomara, bonochi televidente. Mi ta hopi contento cu boso ta un bes mas cu nos akinan na Courtyard by Marriott Aruba Resort y The Mill Resort conhuntamente cu Magia di Pasco. Conta nos kico tur Aruba, mundo completo ta bay mira awe nochi. Ki boso a prepara pa nos? Well, locual cu nos localnan ta encanta masha hopi mes ta bin kinan cas. Pasobra nos ta situa na Palm Beach, na unda cu bo ta haya tur e high rise hotelsnan, pero The Mill Resort y Courtyard tin algo hopi special. Nos ta e unico two rise ban bisa hotel, dus eigenlijk manera un boutique resort. Y awe nochi nos ta bay mustra boso, recorda boso, e cambernan cu nos tin, Allegra Bistro cu nos tin, y tambe nos ta bay papia obviamente di tur cu locual nos ta ofrece pa e dianan di di festivo cu nos tin. Y naturalmente ambiente parti pafó tambe happy hoursnan cu bosonan tene cu localnan gusta. E turistanan di mes, pero nos tambe semper cu nos bin kinan nos ta sinti nos na cas. Exacto. Anto esey ta algo tambe hopi unico cu kinan e ta pa tur tur hende. Dus bo ta haya un combinacion di Hulandes, di Frances, local, Americanonan cu ta bin pa añas caba. Dus e ta algo cu nos ta celebra conhuntamente cu otro. Y aki rato tambe nos por haya e fechanan cual ta specialsnan reserva, tur esakinan pa e dianan di fiesta, Miluska. Siguramente. Y nos localnan semper ta manera e mihonan bishita, semper pa e prijsnan atractivo cu nos tin y e cuminda excelente. Nice. Mi ta corda ora cu nos ta presenta e cuminda di biaha reaccion tabata drenta aki mes a restaurant pa reservacion pasobra cu nos a conversa cu chef, mi ta corda aña pasa e aña aki ta bay ta mes con ke men Keda bo pendiente, nos tin un show super great prepara pa tur nos televidentenan awe. Miluska, un bia mas danki pa tin nos, anto nos ta prepara un show great pa tur hende. Siguramente, masha danki y ban disfruta hunto. Ata, esei ta e palabra, ban disfruta y gosa bida y magia di Pasco ta bibo y directo. Awe for di Courtyard by Marriott, The Mill Resort. Ban kuminsá ku ambiente, no? Ban di biaha. Ban kuminsá ku ambiente. Nos tin Las Únicas huntu ku nos pa deleitá bo miéntras abo ta dekorá kas, miéntras abo ta kome bo ayaka. Nos ta deleitá bo atraves di Telearuba Kanal diestres ku músika di Las Únicas. Ata aki, Las Únicas pa bo gosa. Ata nos a trobe cu hopi alegria y cu armonia lo drenta tur hogar. Ta las unicas treciendo amor y mas. Ata nos a trobe cu hopi alegria y cu armonia lo drenta tur hogar. Ta las. Akinan for di Courtyard by Marriott, The Mill Resort ku e ambiente dushi di Las Unicas, un ambiente super great semper Las Unicas ta pone. Bon nochi, kon bai? Bon nochi, Ivo. E nomber? Jessica. Jessica, kon ta ki ambiente di fin di aña? Ambiente t'ey, mane semper, si. Bo dal bo prome ayaka kaba? Ainda no. Ivo tin un pa mi? Si, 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 claro. Ki rato nos ta dal e prome, ok? Eso, eso. Danki, Jessica. Danki pa t'ey. Danki na bo. Danki na full Las Unicas pa t'ey hunto cu nos awe nochi aki for di Courtyard deleitando tur hende cu tin akinan around di pool bar di Courtyard by Marriott The Mill Resort. Nos ta bay break comercial Aruba keda cu nos paso ya nos tin hopi mas awe nochi pa bo pa presenta Magia di Pasco bibo y directo pa Aruba y mundo completo. Hey guys, un bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando produktonan di kafé? Den nos surtido grandi di My Elle Products mester por tin algu pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki, Red Dot Store ta introdusiendo un kolekshon nobo di Yaja Men. Di body lotion, body wash, face cream i hopi mas. Pasa serka nos awe na Red Dot Store Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Maybelline New York. New Flossy Surreal Extensions Mascara. Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossy Surreal, Maybelline New York. Y nos ta bek televidente, awe nochi nos ta akinan na Alegra Bistro, situa mes na Courtyard by Marriott y tambe The Mill. Mi ta hunto cu Miluska cu ta bay conta nos manera cu bo drenta, bo ta sinti e holo dushi di cuminda. Nan tin diferente special pa diferente temporada. Anto Miluska ta bay conta tur nos televidentenan un tiki mas di locual cu abo por haya ora cu bo yega aki na Alegra Bistro. Miluska? Sí. Pa promé instante mi kier a bisa boso tur ku for di awor aki, dus included in your stay, bo ta haya e breakfast buffet included pa dos persona. Esei ta algu hopi úniko. Nos ta e úniko Marriott Resort na Aruba ku ta ofresé esei. Aparte di esei tambe nos tin lunch specials ku ta dies dòler. Dus tur e hendenan corporates ta invitá tur dia, nos ta kambi'é. Tambe nos tin un family special ku ta tur dia, e ta. Basta hot. E nan nos ta ofrece dos pizza, ocho chicken wings, bo por escoge di soft drink or un bucket di beer. Ta cuminsa na cuarenta dollar of cincuenta dollar maximo. Y claro, awor aki pa e festivo nos ta cuminsa e ora ey pa dia di Pasco. Bo prome cu esey nos ta cuminsa cu Thanksgiving. Nos ta invita boso dia 23 aki nan na Alegra Bistro paden of pafo Unda ku bo ta wak romántico e pool, e ta di bo escogencia. Y despues pa e dia 24 tambe, cu ta cu nos conoci bon cu nos Noche de Buena. No mester kushiná, bin kinan i disfrutá di a la carte. I tambe nos tin tambe dia 31 di desèmber, ku bo bin vanaf di seis or, bo por bin selebrá ku bo famia, kome algu, por ta despues bai kas òf nos ta invitá bo tambe pa bin selebrá tiro ku live entertainment. E no ta kaba einan, pasobra si bo bisa, hey, ban brunch su mañan, dia un di yanüari, tambe nos ta invitá boso kinan pa bin y celebra cu nos cu 40 dollar bo ta bo ta enjoy un un nice atmosphere cu unlimited mimosa. Ta bon pa nos menciona Miluska cu e tur locual bo menciona no ta solamente pa guestnan, pa hendenan cu ta keda akinan na hotel, pero esunnan cu no ta keda tambe por disfruta di e restaurant. Exacto, claro, pasobra hopi biaha nos ta pensa ay kico nos ta bay haci, algo diferente, nos no ke ta hopi den lugarnan hopi grandi pero toch unico y nos tin hopi localnan cu ta gusta bin kinan celebra man bisa hunto cu nan famia pa ora cu nan haci aña, ricibimento, nos ta hopi conoci cu hopi localnan, dus e ta nos ta gradici boso tambe hopi pa semper ta ey cu nos y hopi hende ta bisa mi cu prome cu 2019 nan a bin y nan no a bin mas. I awor nan ta asombrí kon bunita e ta. Sí, definitivamente e kambio ku bosan a hasi ta espektakular. Esunnan ku no a yega ainda, nos kier a invitá bo. Por ehèmpel, nos ta aki na Alegra Bistro. Aki rato Shomara i Chef lo pasa riba e platonan i e kumindanan ku abo por haya aki na Alegra Bistro. Awor Miluska, awor riba menshoná esnan ku keda ta haya nan breakfast included. Pero esunnan ku kier bin djafó bin kome breakfast tambe ta posibel. Siguramente, nos tin e mesun buffet pa 25 dòler, na unda ku bo por reservá pafó, paden i semper bo bini. Siguramente ku si. I tambe nos tin un kids cave, dus e ora si bo tin bo yunan i bo ta bisa laga nan bai un rato under supervision, tambe por. Muy bon. Danki Milushka. Nos ta pasa awor aki pa Xiomara ku ta bai duna bo un tiki mas di lokual ta trata e parti di kuminda huntu ku chef aki na Alegra Bistro. I na momentonan aki, manera Ivo a kaba di menshoná, i tambe Miluska, nos tin un restaurant asina famoso, dushi den su ingrediente, den su kuminda, su presentashonnan ta super bunita, pero chef Robert awe ta kombersá ku nos pasobra e ta importante pa nos sa kiko tur nos wak na momentonan aki i kiko nos tin riba mesa, aparte ki rato mi tin konta bosonan di e pizza na ultimo. Chef Robert. Alright. Bonochi, danki pa boso bin guinan na Bistro, Alegra Bistro, locual ta nos principio di haci coinan bon haci, mas tanto alimento cu bebida, food and beverage, ta cu semper nos ta traha tur cos cu nos a traha na e lugar aki, nos a traha from scratch, kimente un especialidad cu nos a traha practicamente fui. Prome ku nos a haya e insumonan te na momento final ku nos ta bai deleita nos nos apetit ku un kumindanan ku bebidanan kremi masha bon traha mes. Anto chef, nos ta wak na momento aki den pantaya ma wak un tremendo karni. Kiko esei ta e prome ku nos ta wak? Esun di prome e ta e porthouse. Porthouse si pa no siña un tiki di karni no e porthouse ta e prome parti di e pida karni ku e weso e T-bone ke men e prome parti ta e porterhouse despues di e porterhouse ta bin e T-bone steak pero e porterhouse tin dos sort di karni tin e di prome tin tenderloin anto e otro banda asina aki e ta e sirloin ku kombinashon. The fresh vegetables cu rosemary and french fries are very nice American style, style American style. Di berdad y nos ta wak mas di nos desha nos platonan e momentonan aki riba mesa. E presentacion ta bunita, pero manera Chef Robert menciona nan ta trahe fresh, nan ta trahe momento ey cu ingredientenan unico pa dun'e un toke, un sabor unico tambe cu asina nos sa cu nos bishitantenan ta keda bin seca nos tur dia. Sigur, sigur cu si. Anto di e pumpkin soup, e pampuna, e sopi pampuna, nos a traha cu pampuna local. Anto, ya, e ta un, e ta hopi clasico, pasobra djis pampuna nos a usa, djis un tiki, un tiki sal of sucu, anto heavy cream on top riba djele, anto si bo kier djis un tiki cilantro. Esey tambe ta un combinacion hopi hopi dushi. Bo tin cu trahe fresco chef, e smaak dushi e mester ta fresco. Sigur sigur. Semper nos tin traha na dia manera m'a bisa boso from scratch. Hopi nice y nos ta wak e siguiente presentacion tambe chef. Kiko esaki ta? Esaki ta slice di pork. Ham traha na cas tambe manera esun cu nos a usa pa traha sandwich pero nos a traha na cas kinana cu mashed potatoes anto e gravy mes di e pork ham ora nos a cocina ele. Anto asina aki nos ta haya presentacionnan no? Sigur sigur anto esun otro e banda E ta e kreft, e no ta e main lobster, pero es ta e Caribbean lobster tail. Caribbean di nos awanan aki mes, e ta e Caribbean lobster tail, ku normal nos a trae na oven, riba forno, pero available pa komplase boso boso Forma boso. Paladar, tur hende cu kier su estilo. Correcto. Pero e ta mustra hopi dushi cu mester aki tambe ta fresh, pasobra ta di e awa pa keda den cushina. Correcto. E ta Caribbean lobster tail e lobster tail di Maine. Nos a cumpra e frozen Maine lobster. Esaki ta Caribbean lobster. Anto nos tin tambe despues, como mi ta bisa un tucho, un dessert, nos tin tambe algo special. Sigur sigur. Manera mi a bisa bo atrobe e di tres bia from scratch nos por haci esaki ta un chocolate mousse. Pero nos por traha strawberry, strawberry mousse, si mi mati bisa maracuya of passion fruit, passion fruit. Ke men diferente sorto traha na dia. Esun ku a keda pa e siguiente dia. No ta wòrdu bendí, no ta sali. Paso tur kos mester fresh. Anto loke mi a komprendé promé mi pasa pa Ivo Shop, bosonan ta number uno, pero number uno na Aruba pa boso pizza. Bosonan a haya full un training, un chef internashonal a bini di Italia pa bin splika e ingredientenan mágiko sekreto Ku ta hasi un pizza esun di mas tema. Sí, esei esei a hasi un akontesimiento pa nos pasobra bèrdat mi no ta kere ku asina en ta zomaar pa hasi traha un pizza original napolitano. Mi ke sa nan a purba un 350 un 400 pida. Pa nan siña, pa nos siña kon pa traha un pizza na ora, na e momento ku esta un Napolitan pizza. Nan ta yama leopard dough, e ta un mansa leopardo. E tin, bo sa strepi na manera e kuero di leopardo, esei ta e pizza napolitano original ku nos tin kinana. Anto si mi mas bisa e kalidat di e keshi mozzarella No e no te e no ta e mozzarella huo normal. Nos a usa mozzarella masha baho, e keshi mozzarella masha baho di salo. Segun mi, mi no ke hasi publisidat, pero nos mester bisa ku ta fior de latte, ku ta un keshi masha masha saludabel, very healthy, ya. Wow, ke men ami lo rekomendá bo den tur e platonan sukulento ku bo wak, Check tambe e pizza. Mi ta casi convenci cu bo ta bay namora. E ta amor a primera vista cu e pizza aki nana. Danki Chef Robert. Excelente chef. Full e team tambe cu nos tin aki nana. Caminda cu nos ta presenta pa plato masha dushi mes anto nos ta cla pa asina aki nos pasa pa Ivo cu tin mucho mas pero aki den tin e miho cuminda. Danki Xiomara, berdad nos ta mas parti pafó na e pool bar den momentonan aki pasobra nos tin ku kontinuá ku mas ambiente. Awe nochi nos tin Las Únicas huntu ku nos i nan ta bai presentá un otro kanshon. Nan mi puntra Jufrou Bandi Miki kua ta e kanshon ku bosnan di presentá awor? Awor ki Amparito den bos di Zaina. Zai, kua ta Zaina? Zaina ta full ayo. Nan un aplauso pa Zaina tambe. Yey! Zaina ta huntu ku nos. Amparito ta un di e klásikonan ku tin ku sona Pa asina pone un tiki den e ambiente di fin di aña mas i mas, yegando dezember pa asina ki nos selebrá Pasko ku ta e nasementu di Niño Hesus. Ata aki Las Únicas ku den bos di Zaina esaki ta Amparito. Un dushi ambiente aki na na Marriott Courtyard by Marriott y tambe The Mill. Caminda nos ta disfruta banda di e pool. Ambiente cu nos tin kinan. Turistanan ta gewoon super contento, feliz, hasta baila ta baila. Ke asina nos ta disfruta tambe e anochi akinan magico cu nos ta comparti cu bo. Pero naturalmente nos tin bishita tambe di Josie awe nochi cu ta acompaña nos pasobra durante full e temporada akinan di fin di aña nos ke concentra den sa kendenan ta haci un diferencia. Un diferencia Dor di hasi aktividatnan, rekoudá fondo, etc. Pa yuda otronan. Bo sa ki bunita ta e temporada aki? Duna bèk. Anto esei ta algu ku nos ta apresiá. Anto Josie, abo ta nèt ideal pa nos kombersá ku bo pasá di bo proyekto tambe p'e temporada di fin di aña. Amigo, bon nochi. Super danki pa ta ku bo den un otro setting awe. Sí, inderdat, manera bo a bisa, e aña aki Creative Kids Club tin un camp diferente. E yama Gift of the Heart. Unda ku 20, 21, 22 i 23 nos muchanan ta bai traha regalo pa nan famia. Nan ta bai traha Christmas cards, es karchi di Pasko pa wòrdu parti den nan bario. Kasnan diferente, hende ku bo konosé òf no konosé den e kaso aki. Pero na mes momento tambe huntu nos ta bai traha riba un proyekto voluntario pa e grupo mi ta kere mas vulnerabel ku mester hopi atenshon i amor tambe ku ta nos adultonan di edat avansá. Hopi bunita proyecto Josie. Anto tur esaki ora bosonan ta bay duna como regalo bek na tur e gruponan kinan cu bo caya menciona, tanto muchanan pero tambe nos adulto mayor ta algo di aprecia Josie. Sigur cu si, mi ta kere ta hopi importante cu si nos ta haci diferente actividad durante aña unda cu e mucha ta Hunga ku arte i ta krea kos bunita pa den e momento aki di dianan di fiesta nos sere aña dunando nan un balor agregá pa nan sa ku nos hende grandinan, nos oma, nos opachinan tambe tin balor i pa krea un regalo i hasi un aktividat di arte huntu ku hende grandinan di un otro sentro. Mi ta pensando riba Sentro Kibahacha entre otro. Pero tambe na mes momento un kopi importante ku nos a haya di Gift of the Heart ta ku ta bai tin un aktividat di anochi unda ku e mayor i su yu por bini hunto i traha regalo pa otro. I esei ta algu bunito ku bo ta ofresé tambe na mayornan, un rato no, un rato ku bo tin e tempu ei ku bo yu pa traha algu huntu. Bo sa hopi bes e no ta bai pa e material ku bo ta kumpra duna e mucha, e ta bai pa e tempu ku bo tin ku bo yu. Quality time ta importante, Jose. E quality time ta kos di mas importante i mirando ku tòg ta fakansi i mi ta sigur ku hopi mayor tin biaha ta asina drùk ku bida, anto ta hopi importante den e kaso aki pa nos sera nos aña binti 23 dunando famianan e regalo aki. Hopi bunita. Kon e ora bosonan ta bai kis kuanan ta esnan ku ta bai haya e regalonan? Wèl, pa kuminsá e mayornan por kuminsá na registrá nan yunan i nos no ta bai tin un bisa un un raffle estilo ku normal nos ta hasi. Nos kier djis motivá i inspirá e mayornan pa schrijven boso yunan, laga nos duna nan e espasio pa nan por konosé i traha regalonan ku kurason, traha power beads ku palabranan di empoderamiento pa otro i dje forma aki eduká nan ku Ya, bida en general ta mas ku manera pa bisa e material. E tin te maken hopi mas ku e dunamento, e tin hopi mas te maken tambe ku regalonan di kurason i heta loke nos ke regalá Aruba e aña aki. Esei ta bira un regalo úniko, outéntiko. Pasobra bo no ta haya yun kaminda kumpra si no traha ku amor, Josie. Enton esei ta e parti bunita ku ta ta bal mas ku tur kos. Eksakto, amiga, eksakto. Esei ta loke eksaktamente nos ke laga atras pa binti 23. Kon nos ta hasi kontakt bo Josie? Unda tur anos ku ta wak na momentonan aki nos tambe ke inskribí pa hasi esaki? Wel por kuminsá na follow The Creative Kids Club riba Facebook, riba Instagram, pero ta mes momento tambe por tuma kontakto ku mi persona na 564 1102. Ainda tin tempu? Te ki tempu bo ta bai laga esaki habrí? Wel, nos a kaba di lans'é awenochi huntu ku bo. Mi a want'é mas ku por pa mi lans'é ku bo, amiga. Pero nos ta lo ta te, bo por bisa, E 19 di december ainda e mayor por inscribi su yu. I esei ta importante. Hasi el e mas lihé posibel tambe. So mi ta imaginá ku e kuponan tambe no tin muchu muchu. Bo tini sufisiente, pero tambe nos tin ku tene kuenta ku e kuponan, no? Eksakto. Nos kier make sure pa nos a haya tur e muchanan ku kier partisipá, e mayornan ku ta para p'esei tambe. Esei ke men mas lihé bo partisipá i bo schrijf in, mas lihé bo yu ta haya chèns i bo famia tambe ta haya chèns pa krea algu bunita ku otro. Anto Josie, ki ora ora bo ta bai duna bèk e ora e regalonan? Nos ta bai duna bek e regalonan riba dia 23 di december di buncha sabra. Nos ta ripara ku djasabra ta un hot item durante nos camp, dus e aña aki djasabra ta bai ta e dia ku e muchanan ta bai sali. Nos ta bai ku nan pa krea e aktividat aki. Pero durante tur e kuater dianan nos ta traha riba e aktividat. Nan mes ta bai krea nan aktividat, nos ta siña nan plania un aktividat filantrópiko i ehekut'é tambe huntu. Hopi bunita mes Josie. Di awo ki caba nos ta super orguyoso di bo, contento full e team ta yuda bo tambe y tur esnan cu ta bay inscribi ta algo di curason, ta algo bo ta bay duna bek, ta algo tambe bo sa hopi cos pareu bo ta haciendo e ora, creatividad, traha conan cu cu bo sa den ami ta yama den e nucleo e bonding cu bo tini cu mayor cu yu, anto den mes momento bo ta siñando bo yu pa regala. Bo ta siñando bo yu pa duna bek. Anto vooral esnan ku hopi bes manda pa bisa, ta un gruponan ku hopi biaha ta wòrdu lubidá òf ku no tin e manera, anto bosonan ta duna bek. Sí, eksaktamente, i manera bo a bisa no ta importante pa nos por, bo sa, mi ta kere ser e aña, ser e aña bon, i no ta tur ora nos por marena material, mi ta pone énfasis riba esei paso e mundo djawendia pa nos, nos generashon nobo ta like un on demand generation, i nos ke siña nan, ok, bo ta ora di slow down i nos ta bai duna bek Ku From the Heart, Gift from the Heart duna bek un tiki mas na nos komunidat. Éxito Josie, hopi contento di berdad cu bo ta haci tipo di actividadnan aki. Hopi danki na bo. Danki na bo amiga. Bueno, pa ora ki e bon conseho aki rato ora nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo akinan. Courtyard by Marriott y The Mill y nos tin un ambiente masha dushi ta going on akinan. Bo tambe aki rato keda pendiente pasobra next coming up nos tin mustra bo nos specialnan y nos cambernan tambe. Aki rato. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos mainta ta entretene, eduka i informa. Nos mainta aki na mes na Telearuba. Y televidente nos ta bek akinan na The Mill y Courtyard by Marriott den un show masha dushi mes. Nos tin gaita, nos tin muziek, nos tin nos seccionnan y nos ta super contento di e reaccion cu nos ta ricibiendo ariba mi WhatsApp. Permiti mi Miluska manda saludos pa full Aruba, Santa Cruz nan a bisa mi, Noord, tur caminda ta den sintonia di Magia di Pasco. Tin algun hende ta decorando den momentonan aki tambe ke men un saludos pa nan tur. Danki pa skohe e programa aki pa tur anochi, tur djaluna, djaranson i djabièrnè anochi drenta den bo hogar trese poko di ambiente di fin di aña. Milushka pa dal bo promé ayaka kaba of ainda no? Ainda no. Ah, bo tin e pendiente si. Korekto, esei ta un momento speshal semper. Klaro, klaro, klaro. Milushka, nos di kuminsá papia di e kambernan aki na The Mill i despues Courtyard by Marriott. Ban kuminsá ku The Mill, ki bo por konta nos televidentenan? Loke mi por konta nos televidentenan i esaki tambe pa kita un tiki den konfushon, hopi biaha nan ta puntra mi kiko ta e diferensia di The Mill i Courtyard. Un di e diferensianan ta ku The Mill tin un kushina amplio, nos tin tres diferente tipo di kamber. I nan ta konektá tambe. Dus si bo ta un famia di dies òf 12, nos por konektá bo huntu. Dus un di nan tin double queen, e otro tin e king size bed, e otro tin e king ku ku su sofa kama. I ya, tur hende por kushiná i disfrutá ku otro na The Mill. Na Courtyard tambe nos tin diferente tipo di kamber, mesun tipo di kambernan. E úniko diferensia ta einan nos tin un un frishider chikito, tambe un microwave i ya, sumamente bunita i tambe ku por por konektá. Nos tin kambernan ariba na segundo piso i tambe nos tin na pool i hardin. Dus ta bo ta eskohí lokual bo ta deseá. Bolbiendo bek un rato riba The Mill, e tur e kambernan ta meskos òf bo tin diferente tipo di kamber? Sí, e diferente tiponan ta depende di ki tipo di kama bo ke. Entonces si bo ke ta un double queen, esei por. Si bo ke un king so, romántico, tambe tin uno, mi nos ta yama e romance. E tin su bathtub in the center, pero pa pa privacidad bo tin bo private bathroom tambe. I tin esun tambe ku bo ta haña e king ku e sofa. Pero e dushi ta, ban bisa bo ta bin ku bo famia, bo ta selebrá ku bo mama, e nietanan. Masha leuk durante dia, pero esas anochi bo ta sera tur e portanan pa tur hende nan privacidad. Pero e por. Ok. Bayendo bek pa Courtyard by Marriott awor aki, ora ku nos ta papia di e kambernan tambe tin e diferente kamanan? Sí, nan tambe tin e diferente kambernan i tambe nan por wòrdu konektá. I ya, da Marriott, pa e personanan ku ta Marriott Bonvoy members, e ta dushi pasobra bo por eigenlijk, ya, Kuminsá akumulá points ku bo por usa ful rònt di mundu. I tambe, loke mi a menshoná kaba hopi importante ta ku awor bo ta keda serka nos i bo ta disfrutá di bo di bo desayuno. Dus pa nos gèstnan di Hulanda, ora ku bo bin pa karnaval, esaki ta lugá pa bo keda. Pasobra bo ta checkmark bo bo desayuno i despues bo ta bai riba kaya, disfrutá di bo fancy dinner òf bo pastechi, loke bo ta deseá. Milushka, pa menciona algo masha importante mes, Carnaval 70 ta masha hopi hende ta bin Aruba, ke men esaki ta un lugar ideal, vooral nos televidentenan na Kòrsou tambe, y Hulanda, manera ku bo a menciona, si bo ta bezig ta book pa bin Carnaval 70, esaki ta e hotel ideal pa bo keda, bo por scoge of The Mill of Courtyard by Marriott, e facilidadnan ambos guests ta usa, no? Sí, un esei ta un bon pregunta, pasobra pa e gèstnan no tin niun diferensia. Nos ta representá tur dos, nos tin diferente servisionan manera aqua zumba, nos tin yoga, tin diferente servisionan ku nos ta ofresé pa tur ta mesun kos. E restaurantnan igual? Eksakto, sí. E invitashon, Miluska, na tur hende pa i bo a hasi un punto hopi bon awor i ku ta e parti di Karnaval 70, pero invitá tur hende ku kier kuminsá ya for di e fin di aña aki Bai drenta karnaval pa yega serka bosnan. Sí, korekto. Ami lo bisa, kuminsá awor aki, kontaktá nos. Nos ta tur riba tur e social medianan. Nos tin ofertanan espesial tambe pa karnaval, dus bin serka nos i ya, esaki ta boso kas konosí ku e preisnan mas atraktivo. Tin algun oferta ainda pa fin di aña akinan pa e lokalnan? Sí, nos tin un tiki oferta tambe ainda, ta bay termina na fin di november. Nos tin e local special cu ta shen dollar pa The Mill Resort, cu nos localnan a disfruta masha hopi mes e aña aki. Dus danki, danki pa boso loyalidad. Danki na abo, Milushka. Danki. Nos ta bai awor ekipo pa Sebre Recicla Televidente tambe ta un seccion masha gusta den Magia di Pasco. Ora nos bolbe nos tin mas musica di Las Unicas y mas di e tremendo show awe nochi cu Magia di Pasco ta bibo y directo for di The Mill Courtyard by Marriott. Ban pa Pesebre Recicla. Bueno, e ta pasa riba un accident cu mi haya. Anto a inspirá mi di bai pinta. Despues ta yega december semper mi ta gusta pa tin un ambiente navideño na bo kas komandé. Anto e a inspirá mi di kuminsá traha e pesebrenan pero chikitu komandé kos simpel kosnan chikitu. Anto einan e idea drenta di sigui riba nan. Ku aktualmente mi ta bai a shete pa ocho aña riba nan kaba i mi ta gusta pasobra mi Pasku ta kuminsá yüni. Komprendé? E nostalgia ta kuminsá yüni. Anto einan mi ta sinta mi na mesa i mi ta gradesí Señor ku mi por tin chèns di hasi un biaha mas. Locual cu mi ta gusta y locual cu ta pone pa e pueblo gusta tambe. Reciclahe nos ta nos ta mirele como algo pa benta afo, algo cu no ta sirbi, algo cu no no ta gustele anto e reciclahe a drenta mi pasobra na Colombia bo sa hopi hende na reciclahe ta bende nan carton nan tur e cosnan anto aki na Aruba nos tin asina hopi asina hopi e materialnan ey cu di tur bo por haci algo cu nan. E idea tin cu sali den bo cabes kico bo ta bay haci y con bo ta bay haci el. Anto e nana a drenta mi cu e caha cartonnan mi di epa si bo bay den reciclahe ki men e pesebre no ta sali bo dje cara ey pa e pueblo no pa e personanan cu bo ta bay bende y bo ta traha esena cu smaak cu nan ta gusta y trae dje ta e danki. E danki ku bo ta haya bo ta yuda mesa bo ta yuda Aruba un tiki hasi un tiki limpi i mustra hendenan kiko bo por hasi ku resiklahe kon bo por hasi ku nan diferente kos ku bo hasi ku nan ta e idea bo mester tin i purba no purba di hasi algo. Tur kos ku ta rònt di kas tur kos piedra. Pali coco, pali cuishi, de todo un poco bo ta haya idea di pone den den bo pesebre y mayoria ta mata, mata nan rond di cas cu ta nan seca bo ta weta nan bonitesa ora nan ta berde bonito pero ora nan seca nan ta mas bonito ainda ta nan bo ta traha cu nan bo ta haci algo cu nan. Bo ta traha hopi kos ku nan, hopi. Ami mi deseo ta ku e lokual ku mi ta hasiendo no keda tranká einan. Nos por hasi hopi kos ku mucha skolnan, ku muchanan ku si nan no tin idea mes. Bo ta krea nan un idea den nan den nan mente kon nan por bira un artesano ku mañan nan mes por bisa ey bo ta wete ey e ta algo agradable bo ta drenta bo den un otro mundo un otro esfera di di bisa bo no ta skucha nada mas solamente e tingeling di kerstboom tur e kosnan di Pasku. Bo ta skucha nan den bo orea anto einan bo ta haya e smak di traha, e smak. Cuando e kurason ta duna bo, ey, ban hasi esaki, ban hasi un, ban hasi un otro, otro distinto. Pasobra bo ta kambia bo style i bo ta kambia bo mente kiko bo kier hasi. I esei ta dushi pasobra bo mente ta traha. No es pasobra nos ta sesenta plus a nos ta keda sinta wak televishon esei te einan nos a yega. No, no, nos tin hopi kos hasi, hopi, hopi kos hasi. Bo tin ku kambia bo style ku algu bo ambiente ta wak algu diferente. Mesmo ku ami ta wak otro tambe ta wak. Komo nan bisa ey bia aki mas ta un otro style e ta hopi bunita kisa. Esei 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 ta e dul no i tur aña e ta asina hopi grandi ku style ku sorti style tin. Komo ta bo mester skohe i e ta bunita pasobra e ta siña bo. Awor ku bo ta grandi e bo ta siña hopi i te ainda mi ta siña, te ainda mi ta siña traha e konan ki e lucha pa tin nan pa tur hende por bisa ey Mario bo hasi esaki, Mario bo hasi esaya. Esei ta e danki no, esei ta e danki ku bo ta sinti. Esei ta Pesebre Reciclá, televidente. Mi ta huntu ku Uka di Las Únicas ku ta bai konta nos televidentenan kon ta bayendo ke aña aki, si tin kanshon nobo, kiko nos por spera di Las Únicas. Uka, kon bai? Bonochi. Bonochi, kon bai Ivo? Bonochi na e televidentenan tambe. Anos ta bon. Danki. Konta nos un tiki di bosnan fe i ki luna bosnan a kuminsá prepará? E aña aki nos ta hopi lat. Pero oktober nos ta dal dos, tres training i nos ta ranka sali di biaha. Kiko tin prepara pa e aña aki pa bosnan? E aña aki te ainda nos no tin nada, pero nos ta pending ku un persona venezolano ku ta biniendo Aruba december, anto e ke traha hasi un kolaborashon ke mei ora nos ta habri pa traha kuné. Nice, nice. Kiko ta pasando Uka ku nos ta mira ku bosnan ta e úniko segun mi to? Segun mi tin dos mas. Tin dos mas? Ok. Bon, bosnan ta e úniko ku ta. Gaita, gaita, si bo ta papia di gaita òf fin di aña, si anos. Bo tin grupo di Betico ku ta paranda navideño. Segun mi Aruba tambe tini. Dus nos ta tres. Pero dikon asina tiki? E ta hopi trabou, hopi gasto. Mi ègt kier a manda un shout out, un danki super grandi na tur mi integrantenan ku aplauso nan a pasobra ku e ta hopi trabou mi mes ta bisa aña pasa ta ultimo aña ke mi mes a kansa pero nan a keda no keda yora mi dus nos a parti e trabou Rulian ta esun ku ta yuda mi ku booking un aplauso pa Rulian nos tin ku uniform ta Chrissy-Ann, Daisy, Ruth ken mas ta yuda ku uniform? Ah, y mi persona tambe, dus mi ta monitor tur cos. Sound tambe, Leonard ta yuda mi aña aki cu e parti di sound pa regel cu Allen etc. Dus asina nos ta cuminsa parti tak y no tur cuando ta cay riba mi so. Y un di e motibonan specific pakico tur e otro gruponan no ta ey mas tambe ta e hecho cu e ta hopi trabou Y poco a poco e comerciantenan tambe a cambia nan sistema con nan ta haci negoshi. Antes bo ta haya por ehempel den un anochi tres, cuater, cinco gaita dilanti comercio, awor aki esey no ta ey mas. No, antes mi por bisa hopi añanan pasa, no sé como sta yong, pero nos ta toca na diferente negoshi den caya mes, ke men bo ta caba cu un Giordano, bo ta bira bay na un otro na Benetton, bo ta full e caya y tin hopi grupo di gaita. Pero atrobe e konan ta ta manera uniform, ta ta mas barata, bo tin e parti di produccion tambe ku bo por produci full un CD, e ta ta mas economico, awor ki nan bo graba un cantica e ta exigi un videoclip pa bo ta trendy of pa bo ta in. Y ya, tin otro circunstancianan tambe ku a hunga un rol, por ehempel e carnaval tambe ta ta tin prefinal siman pasa, ku e ora bo ta haya mayoria musico ta bay eynan. Anto e rei nan tin ku train i nan mester partisipá. Ke men e ta obvio ku bo tin ku kis un òf e otro i mayoria di nan a kuminsá na gaita. Hopi di nan bo bon músikonan a kuminsá ku grupo di gaita òf fin di aña i ya, nan tin ku dediká einan e ora, dus bo tin ku kis. Jammer si, no? Jammer si ku bo ta mira ku un tradishon asina bunita di gaita Si no ta pa bosnan, dame un aplauso grandi na bosnan. Si no, si no ta pa bosnan, bo a bisa Grupo Betico y Maruba tambe, pero nan no ta mes activo cu cu bosnan. Grupo Betico ta mane sporadicamente bo ta wak en un negoshi, en un actividad, pero bosnan ainda ta e gaita cu bo sa, bo por pone bosnan akinan, bo por bay un negoshi riba caya, kimen. Pa mi bosnan ta e úniko den e estilo aki di gaita, anto proud di bosnan pasobra ku ku tur e puntonan ku bo a menshoná asina mes den bon i malo bo a keda want'é oka. Sigur ku si, i esei ta danki na tur e muchanan ku nan entusiasmo, nan gana, danki na nan famia tambe ku por sostené i yuda pa Wak pa e muchanan, pa nos yunan. Anto, ya, den e kaso aki ègt un un aplauso grandi pa nan i ta di atmirá kada integrante ku nan gana pa e aña aki i ku nan a duna mi e gana tambe pa saka e timbal i toka bèk. Super. Danki na bosnan. Aki nos ta skucha awor. Awor ki nan ta Bida ta Alegria den bo. Den bos di Mary Kay. Mary Kay. Danki Uka. Uka ta bai mesora na su timbal pa su televidente esnan presente ki nan ke skucha musika, ke skucha gaita. I awe nochi Las Unicas ta huntu ku nos. Esaki ta Bida ta Alegria. dushi! Ale alegria! Bida ta un alegria rumannan, bida ta pa selebrá, pa gosa. Naturalmente e tin su struggle-nan, e tin su konan, pero ta bo mester sa kon bo ta surpasá tur e tipo di kosnan ei. Pero permití mi tambe manda un salus pa tur hende ku un òf otro manera ta sufriendo kebrante di salud ku ta mirando Magia di Pasku. Nos ta pidi Papa Dios pa salud. Pa bosnan tur, nos sa ku tin un grupo grandi di hende ku ta follow nos na hospital òf na kas ku ta sufriendo kebrante di salud. E orashon sigur ta bai na bosnan pa pronto rekuperashon i ku bosnan rekobrá boso salud 100%. Kualke otro persona ku ta pasando den kualkier situashon, diborsio, un situashon finansiero, un situashon ku yu, nos kier a deseá bo tur kos bon p'e temporada aki. Ta p'esei nos ta ei, pa trese alegria, felisidat den bo hogar, pa bo lubidá un rato riba tur e situashon ei. Pasobra bida ta un alegria, bida ta un selebrashon. Papiando di alegria i selebrashon, bo sa ku beyesa tambe ta parti di e temporada di fin di aña aki. Xiomara Everon ta na Heaven Hair Studio pa asina konta nos kon abo por drecha pa e temporada di fin di aña pa bo Christmas dinner, pa bo sali ku bo papuchi, pa bo bai hasi algo speshal e temporada aki. Heaven Hair Studio ta bo lugá. Nos ta pasa pa Xiomara aya na Heaven Hair Studio. Segmento di beyesa di The Heavens Hair Studio presenta pa Rafael de Cuba, nos ta bai wak awe before and after di tur e produccionnan cu Rafael ta presenta pa nos. Sí, asina aki un biaha mas bos por mira e resultado final con Xiomara a keda. E biaha aki esta Xiomara ta nos modelo y mane boso por a wak den e proceso locual nos a haci ta un cambio di color. Esaki ta locual ta tendencia cu boso por aprecia den e tecnica di balayage. Ya, Xiomara normalmente tabata tin ya color den djele, pero el a djis refresh e color y m'a haci locual e corte tambe cu a wordo traha. E ta un corte cu ta hopi hiba den e temporada aki, e yama butterfly. E ta un corte cu ta bay cu tur tipo di cara y e ta. E ta tendencia den locual ta temporada den diferente tipo di largura di cabey e style aki ta bay. Xiomara locual mi a haci den e color ta hinca un par di diferente tono di ash blond den djele y e mas acentua ta ash golden blond ya cu e money piece nan dilanti cu ta e color e highlight nan mas acentua cu e resto di e cabey. Tambe e make-up ta un make-up gala, e ta un make-up glamour, e ta especialmente pa un temporada di fiesta, pa temporadanan di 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 luci bunita cu ta bay cu un vestuario super elegante, esaki ta locual nos kier a mustra awe. Su resultado final ta uno cu boso por aprecia cu ta wordo hiba den un ocasion di gala. Ya. Y asina ki un biaha mas nos di The Heaven, Heavens Hair Studio, e ekipo completo, ta cla prepara pa e dushi temporada di Pasco, caminda nos ta warda invita cada un cu ta wak nos Pa por pasa o por yama libremente pa un afspraak pa temporada di fiesta, locual ta na 594 9493 y tambe por contact nos na 583 7377. Nos adres ta na Cero Blanco 16K. Aki nan tur locual bo tin mester pa luce mas bunita, The Heavens tinele. Nos ta equipa cu tratamentonan, servicionan di corte, e highlight, tur locual ta color di cabey, tur locual ta e necesidad di cabey den corte, manicure, pedicure, tur esaki nos tene pa bo. Pasa of yama libremente y nos lo duna bo e bon servicio. Y abo tambe por haya e cambio cu bo ta desea temporada aki na The Heavens Hair Studio. Laga nan haci tur locual cu abo ta desea, cambionan, corte, maquiyahe. Peinado tur cos cu bo mester p'e temporada aki, mescos cu ami. Full e temporada aki ta danki na Rafael de Cuba y full e team. Hunto cu Miluska awe nos tin combersa un tiki mas tambe, no solamente di e dushi ambiente cu nos tin aki den, ami ta fascina e pool tin mi gewoon, bo sa, encanta. Mi ta fascina cu e bo ta sinti e awa E parti di waterfall ta relax bo. E turistanan ta asina leuk bo sa. Nan ta baila, nan ta gosa ku nos awe ku magia ta kina Miluska. Mi ta haña masha leuk mes. Pero apart di esei boso tin hopi aktividat. Konta mi un tiki di boso aktividat Miluska. Wel bo ta semper bon bini pa rehalá, relahá ku nos. Pero si, aparte di relahá tin hopi aktividatnan tambe ku nos ta nos ta inkluí den bo stay. Dus ora ku bo yega nos ta duna bo un welcome beverage pa un bon bini. Aparte di esei nos tin aqua zumba, nos tin yoga, nos tin tambe e gym area ku ta bintikuater ora habrí. Nos tin tambe un nice Sirena Island Spa. Anto pa e luna aki, dus pa e luna di december, nan tin un special ku ta manera un candle light type of massage. Dus siguramente algo hopi úniko, bo por haya massage na pool, bo por haya tambe den e den e spa. Nan ta hasi tur tipo di servisio, tambe di kabei, di huña, tambe di bo kurpa, dus Welcome to come. Aparte di esei tambe mi kier a bisa e aña aki nos a enfoca un tiki cuminsa cu arte, pasobra arte manera mi semper ta bisa ta bida, dus bo mester inclui tambe. Dus si bo wak na e boulevard ora cu bo pasa dilanti di Courtyard by Marriott bo ta wak un wall art masha grandi mes traha di chemis cu ta un persona cu a bin pa eigenlijk e arts fair. Na hospital kinan, na keda kinan, anto e ta persona ku a pinta e paharanan, komo nos ta situá den e bird sanctuary. Dus nos kier a trese esei bèk tambe pa komunidat. Hopi bunita, por sierto, ku bo sa un regalo ora. Sí, siguramente, siguramente. Algu pa keda, algu pa papia, algu pa saka potrèt i tambe pa, ya, nos ta biba huntu ku nan tur dia. I ya, algu importante tambe menshoná, nos tin nos muchanan chikitu Ku ta gusta selebrá. Dus ora ku bo bisa nos lokalnan bin disfrutá pa e family special, ku kome un pizza òf hiba bo loved one pa un dinner, bo por trese nan e ora ei tambe e kids cave. Si ta anochi laga nan so di antemano, pasanto durante dia, pero e ta inkluí. Dus tambe bo por hür e lugá ei tambe pa celebration. Dus si bo tin un fiesta, tambe por, e ta full reservá, bunita, e hopi nice. E muchanan tambe ta pasa dushi ki den ora men ku famia. Sí, anto nan no ke bai. Nos men ke bai. Nan ta saka nan afó. Nos tampoko ke bai, Miluska. Nos tampoco ke bai, no, nos tambe ke keda, sí. Pero imagina bo ku tur e aktividatnan ku boso tin i e pool ta super huge, ku men tin asina hopi ku e hasi, Miluska. Sí, e tin. Anto tambe tin un nice swimmer bar ku ta algo tambe basta úniko. Ta si bo no ke sali for di pool, bo ta bestel bo cocktail, bo lunch. Bo ta disfrutá, nos tin daily happy hours tambe, dos biaha pa dia. Dus e ta ègt un resort unda ku bo por bin bèk na bo mes, recharge na Aruba. I Central meimei di tur kos. Sí, e lokalnan gusta pasobra nan ta bisa mi nan ta keda kinan, nan ta koi e electrical scooter, nan ta bai kome, bai shopping. Dus manera ta sinti ku bo ta bai for di Aruba pero yet you're here. I no esei so, bo sa ki mi ta gusta mas tanto tambe? E servicio, boso tin un servicio asina amical tur tur caminda aki den. Sí, total. Esei ta e manera manera mi nos guestnan ta bisa, e hendenan ta echt humilde, nan ta echt genuine, cu ta e Aruba effect. Berdad, i asina ei nos ta haya repeat guestnan manera bo tin awenochi, hopi di nos repeat guestnan tambe kinan Miluska, i nan ta enjoy ta kinan. Exacto. I tambe nos tin e Gracia Room cu ta un ballroom space. Dus pa tur e corporate clientsnan cu tin cu host any meetings, perfecto pa cincuenta, sesenta persona. Nos por ofrece special pricing, dus bo haci bo presentacion, bo por haci bo fiesta, tambe bon bini. Claro, ke men kinan ta tur kos tini. Miluska nos mester bai un kaminda. Nos a nos a pasa e parti tambe di e gym ku ta bintikuater shete habrí. Ke men si abo Aunke bo ta ku vakansi, bo ke tòg tira bo training, bo por hasi. Sí, i tambe nos tin e dennan tambe e yoga, dus tin full un area paden ku bo por hasi zumba òf yoga, pero e yoga teacher ta hasié pafó, dus tambe ta complimentary i inclusive. Sí, Maria Puchi ta hasiel e, dus bo ta come back to your senses. Wow, esaki ta un estadia ku Kere mi no ta e muchanan sora bo bin ku nan, nan no ke bai, pero anos be adulto no ke bai pasobra kinan ey ambiente ta masha dushi ami ta bin ta bin aña pasa mi a bini pa mi birthday pa mi cumpleaños nos ta keda kinan un aña mas aña pasa ta ta fantastico di berdad hopi hopi dushi mes pa keda kinan. Kiko ta lokual abo gusta mas di keda kinan? Bo sa. E aparte di servicio manera mi a menciona, mi a gusta e servicio tur caminda, mi a gusta e restaurant ta super bon, pero tambe e pool tanto den dia of atardi depende ki ora bo ta bay of anochi e ta super dushi. Y bo keda den un di e cabananan tambe? Si. Fantastico, ke men ami lo recomenda esaki pasobra aña pasa mi kier a sali dje nan a lastra mi bisa mi ya bo tin bay cas. Pero bo ta bon bini seguramente y conhunto cu e pueblo di Aruba. Danki semper confia den nos y nos t'ey pa boso semper. Danki na bo Miluska, nos ta feliz cu nos ta aki na bo sa esaki ta mescor nos cas di berdad y e ta casi tur rubiano ta no di bishitantenan so di nos tambe pero nos ta pasa pa ayi for aki. Danki Xiomara. Ta manera cu bo ta bisa einan nos ta sinti nos mes na cas aki na Courtyard by Marriott y tambe The Mill. Un rato pasa mi a menciona algun hende Mi a bisa ku esnan ku ta sufriendo kebrante di salud, pronto rekuperashon, esunnan na hospital. Mi a haña un kantidat di hendenan na hospital ku a bisa mi, Ivo, manda saludos pa nos Estela Cruz aya na hospital. Nos kier desea bo pronto rekuperashon. Na Manuel da Silva, un kolega di nos, amigo di nos, Manuel da Silva tambe ta den hospital. Nos kier desea Manuel pronto rekuperashon i pronto e ta pafó tambe huntu ku nos. Mi kier a manda saludos pa Señora Semeler aya na Santa Cruz cu tambe ta sufriendo kebrante di salud y ta mirando nos pronto recuperacion tambe pa bo. Mi tin cu manda un saludos tambe pa e hendenan cu ta den sintonia aya na Weg Rooi Hundo. Nan bisa mi ta full un famia grandi di diescinco hende cu ta sinta pafo ta mira Magia di Pasco. No lubida riba nos seccion bo ta saca un potret con abo ta mira Magia di Pasco anto bo ta bute riba Facebook di Telearuba Den e post di e sekshon di Kon abo ta mira magia di Pasko i bo tin chans di gana basketnan ku nos tim ta bai regalá tur hende ku manda un potrèt kon nan ta mira nos na kas tur djaluna, djaranson i djabièrnè. Nos ta bai awor aki pa un sekshon masha gustá mes ku ta e sekshon di Bèk den Tempo. Kaminda ku nos ta presentá un artista i òf un agrupashon di añanan ochenta, nobenta, en todo kaso di e tempunan aña. I e ta un sekshon masha gustá mes den Magia di Pasko. Ata aki nos sekshon di Bek den Tempu pa bo. Sabia gloria, sabia gloria este lindo canto para el Zuliano. Sabia puente a petróleo y a los marullos de nuestro lago. Sabia feria de mi China que es la más linda de Venezuela. Y es por eso que canto gaita hasta que muera. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Maybelline New York. New Flossy Surreal Extensions Mascara. Lash Reality Extended. Hybrid fibers. 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal. Maybelline New York. Y nos ta bek televidente ya na parti final awe nochi di Magia di Pasco, un otro tremendo show awe. Nos kier a gradici tur nos televidentenan pa ta hunto cu nos. Miluska, un miyon di danki pa tin nos awe nochi kinan. Tabata un show espectacular. Danki na boso y ya mi kier a tog bisa mami bonochi Mami, y mami Milushka. full e crew di hospital boso ta magnifico dus danki pa tur cos y ya danki na boso danki pa un fantastico show y y un magia cu boso ta trece den nos jardin di magia. Un honor y placer Milushka hopi danki na bosonan boso team tambe ta fantastico. Masha masha danki. Y nos tin cu brinda pa un momento asina special pa un programa asina great awe nochi aki na The Mill y Courtyard by Marriott. Esaki ta e momento pa brinda. Ladies first, despues bo ta pasa pa mi. Danki Dushi. Ok, yes. Danki Dushi. Con yama bo? Maria, mucho gusto. Maria, manda saludos pa tur hende. Saludos. Danki Maria. Danki. Miluska, esaki nos ta brinda pa hopi éxito pa boso hotel. Masha danki pa tin magia di Pasco un biaha mas e aña aki. Sigur, hopi danki. Masha danki y pa ful e mundo mi ta deseo pa boso un feliz clausura di aña y tur cos bon pa boso na binti binti kuater y nos portanan ta habri. Masha danki. Hopi danki. Danki, salud pa tur hende, bendicion pa bo hogar cu e temporada aki ta un temporada super exitoso pa bosnan tur mirando magia di Pasco. Djaranson nos ta e bek, Xiomara? Sigur cu si. Nuebe or di anochi bo tin un cita cu nos djaranson anochi. Pasa un bon nochi y ata aki Las Unicas. Bendicion, amor, salud.